Wel, naturiol dwi'n siomedig, ond dwi ddim yn synnu. Mi oedd y dadl gan yr hawlydd yn ymwneud gyda'r cyfraith o ran cos parcio. Fy nadl i oedd ar sail egwyddor, ar sail fy hawl i fel Cymro Cymraeg, dylu darparu gwasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hyn yn dangos diffyg difrifol yn y deddfwriaeth fel ag y mai. Roedd y comisiynydd wedi annog y cwmni yma i ddarparu gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg, ond dyw annogaeth yn amlwg ddim yn ddigon. Mae'r llys wedi dweud bod angen i chi dalu 170 o bunnau, rhywfaint o log ar ben hynny, ac wedyn 85 pint o gostau. Be ydych chi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n mynd i talu ddim byd. Dwi'n mynd i aros i weld beth ydy canlyniad hynny, ond fi'n gwrthod. A nes i wneud yn gwbl glir i'r barnwr yn y llys ac i'r hawlydd, a fyswn i yn barod i talu. Fydda i'n gwneud ymwyr anodd ffosib i sicrhau nad dwi'n talu cynio gyda mi i'r cwmni yma. Oeddech chi'n teimlo bod y barnwr wedi rhoi grandawiad llwyr a llawn a theg i chi o'r ystyried eich dadleuon, hynny oedd hi'n cydnabod bod dadleuon moesol ganddoch chi? Roedd y grandawiad yn digon teg, y siom yw na nath i wneud datganiad cri o blaid y Gymraeg a datganiad cri o blaid yr angen i newid y ddeddfwriaeth. Roedd lle i wneud hynny, ac mewn achosion eraill mae hynna wedi digwydd. Felly mae'n siomedig o ran hynny, ond roedd hi'n gwbl broffesiynol ran hyn oedd hi'n gwneud. Sut ydych chi'n adlewyrchu ar yr holl flynyddoedd yma, achos i chi wedi dweud, anyway, ers i hyn ddechrau, da ni'n sôn am diwrnod o barcio, ar yr awr o barcio, yn 2020, bron a bod 4 blynedd yn ôl, dyma ni wedi cyrraedd rhyw bwynt erbyn hyn. Anyway, wedwch chi eto heddi, fyddai hyn wedi gallu cael ei ddatrys gymaint o amser yn ôl? Gall hyn wedi cael ei ddatrys tair mlynedd yn ôl. Y cwestiwn mawr yw, pam bod y cwmni yma yn teimlo bod e'n mor bwysig i fynd â fi i'r llys yn ytrach na cyfieithu darn o bapur ar gosod o hanner campyn di'r Gymraeg? Pam fod hyn mor bwysig iddyn nhw? A beth sydd yn eu pennau nhw i feddwl bod e'n well wneud hynny na darparu gwasanaeth i'r cwsmeriad yng Nghymru?